kikhawl thei ka hih manun ka nupa un hampha kisa ung. Kum 5 khit a kimu kik i hih man, Topa hoihna, Topa hehpihna hang hi cih zong pulak thakthak nuam ing. Nong itna uh, nong deihsakna uh, hotel nuamah nong tunsak uh, nek le tak hileh Topa in nong zindonate uh a zah tampi in pawlpi tung mimal tungah thupha hong pia ta hen. Short speech kici ahih manin a tom theithei hong gen sawm ning in, bang gen ding ka hiam cih ka ngaihsut ciangin, mihing nuntakna pen bangtan kidam diam cih kithei lo maw? Sawtpi zong kidam thei, tomcik zong kidam thei. Bang manpha sa pen ka hiam cih ka ngaihsut ciangin a tangpi a thupha pen kideih tek ei ve maw? Thupha kisang ut vek. Tua khit ciang kilawhcing vek nuam hi maw? We want to be successful maw? Tua ahih ciangin bang cici lehang lawhcing thei ding, mi lawhcing i cihte, ahih kei leh thupha pen bang cici le sang thei ding cih kei mimal lungsimah ka ngaihsutna, thupha i cih pen en a tangpi a Zomite in thupha i cih ciang inn le lo, neih le lam, sum le pai kisa ei ve maw? Tua zong ahih hang thupha a lian penpen ahih leh Pasian ei ve. Pasian ei ve. Pasian nei lehang a thupha teng ei a ei ve maw? Tua hanga i nuntakna, i lawhcin nang, lungkim taka i nuntakna, manpha taka i zat theih nangin, point thum ka gelh. Khatna, God first maw? I nuntak, mimal nuntakna, innkuan nuntakna, Pasian mah number khat hileh. Tua hileh, Pasian, Matthew a lian 6 a neu 33 in, Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hileh a dang teng hong kipia behlap ding hi ci. En a dang teng zong masa in maw? Pasian pen a nung lamah i koih cianga, i thupha i san ding zah a kisang lo hi maw? Pasian pen number khat hi ding. Amah zong masa in amah number khat. Bangcin Pasian number khat hi thei ding? Khatna, Pasian tawh kizopna, pianthakna. Pianthakna tan bek hi lo, Lai Siangtho sima, thu ngena, lawmta banga i Pasian zong hi. Pasian pen i lawm hoih pen zong hi. Pasian pen i Pa zong hi. I haksatna, i lungdamna teng i koh theihna hi maw? I lawm hoih pen kiangah i thusimte i gen ciang zong amau midang kiang na gen sawn thei. I lawm hoih pen in zong i nunglam pana hong lehhek thei, hong lehdo thei. Ahi zong Pasian pen i lawm hoih pen ahih ciang, He will always stand by us maw. He will never betray us. Amah mah in i hoih nading a hoih penpen mah hong bawlsak ahih man, tunin khangnote hi taleh, nu le pate hileh, mimal nuntakna Pasian pen number khatna, tua number khatna ahih teh, ahih to theih nadinga Lai Siangtho simna, no nasemte Lai Siangtho sim man kei na cih leh na bilbekah na ngai leucin maw? Pasian thu, Pasian kammal pen na ngai inah, tua ciah Pasian tawh thungetna i cih pen mitsinga thunget sese zong kul lo. Khat veivei mawtaw hawl kawmah, Topa, tuni ka lungdam lua. Topa, nang bang Pasian ka neih khak hampha kisa ing. I kisapna bek gen ding hi lo maw? I kisapna bek a i kohna dia Pasian i koh ding hi loin, i lungdamna, lawmta banga kikholhna, i pa banga i etna, tua pen Pasian tawh kiholimna. Mitsinga hun na neih kei leh zong mawtaw hek kawm, na anhuan kawma, naunawi tui i piak kawma zong, Topa, ka lungdam lua. Tunia naunawi tui nei lo tampi om lai-in ken nawi tui pia thei maw? Tua bang hamphatna nong tansak ka lungdam. Cia Pasian kawmah sushi ziala, ahih kei leh company a i sep kawmah Topa khut le khe hong pia cina. Mi tampite na sem nuam, hi leh zong sem thei lo. Cidam loh hanga sem thei lo maw? Ahih kei leh haksatna tuamtuam hanga sem thei lo. Topa, ka lungdam lua. Ci, tua banga Pasian tawh kikholh ding. Khatna, Pasian tawh kikholhna, Pasian tawh kiholimna. Tua khatna. A nihna, Pasian number khat a a om theih nadingin ah Pasian mite tawh kikholhna. Biakinn, biak kikhopna, ahih kei leh home cell i ci maw, Pasian mah delh tangtang ding, Pasian thu kigelhna, kigenna mah ah delh tangtang lehang, tua pana zong Pasian tawh kinaih semsemna, mi teci panna tungtawn pan maw, ahih kei leh Pasian kammal khat la kisana tungtawn worship pan maw, Pasian ei hong lawng thei ahih man, Pasian mah delh ding, Pasian biakpiakna mah delh ding. A thumna, prayer partner. Ken ka nuntakpih, ka Khristian nuntakna ka nuntakpih le ka hamphatpih ahih leh ka om omna ka lawm ding, ka thungetpih ding zong zel e. Mikangten mentor zong ci maw, accountable friend. Thu i ngetpih thei ding, kal khat a khat vei maw, kha khat a khat vei. Pawlpi sung zong hi thei, a pualam mi zong hi thei. Khalam ah hi thei bang hileh, khalam ah nang sanga picing zaw deuh maw, hong lamlah thei ding. Tua bang tawh home cell ah i kimuh, biakinn ah i kimuh bek hi lo. Tua bang prayer partner i cih dan, i thungetpih ding, accountable friend, lawm, na gamtat hoih kei ve aw. Tulai Pasian tawh na kizom hoihna hiam, na zi tungah na muanhuaina hiam, na kikem siangthona hiam maw, cih khawngah hong dong thei ding, accountable friend kici in Mangpau ah. Tuate pen i neih leh kikhangto maw, ei kikhangto. Tua ahih manin tua bang lawm ding zong hi thei hileh, pawlpi sung zong hi thei, a pualam pan zong hi thei, mikang mivawm zong hi thei. Tua bang lawm na neih sawm. Tua hangah ko ka om omna, ka kipiangna uh ah Pasian lawm hoih hong pia in. Tua bang accountable friend ka neih theih nang, ka thungetpih ding, khalam ah hong lamlah thei ding, hong makaih thei ding, hong thuhilh thei ding, tua hong pia in cin. Khalam khualzin ah kum 40 bang val ta maw, Khristian ka hihna ka pianthak khit. Tua ka pianthak a kipan tua bangah Pasian lawm a tuamtuam a hun bang zel a Topan hong pia toto in. Tuate hanga zong ka nuntakna nakpi taka khangto maw, kibawl hoihna zong tampi kizang. A ngana, a lina ci dih hia, sawma khat. A sawma khat pen, en a tangpi a letsong i piak hiam, Pasian a i piak pen thupha i sankikna ding lametna tawh pia hi ve. Maw, tua bel man lo cihna hi lo. Tua sangah a sangzaw pen Pasian ka it manin pia ning maw. Pasian in hih zahtaka thupha hong pia, nasep hoihte hong pia, America mi tampi tung nuam, tung thei lo. Tua lakah hong tungsak a, tua ahih manin Pasian tungah ka lungdam lua. Pasian pen it penin ka neih le lam pen Topa adin a hoih penpen, aman thupha hong piak kik le hong piak kik lo bel thu tuam hi ta leh, hong pia kik kei phial le zong, Topa ka it manin sumpi pia ning, Topa ka it manin letsong pia ning, Topa ka it manin mission na sem ning, cih pen a taktak a Pasian tua deih zaw hi ve. A tangpi a tu tana i et leh Zomiten Pasian kiang piakkhiatna pen za a 80 ci leng zong khial lo mai thei, ahi zong na lungsim uh thei khin lo ka hih ciang. A tangpi a Zomiten Pasian nasepna i piakkhiat pen Pasian in hong lehpiak, a za 10, a za 50, a za 60 a hong thuk kik ding, tua lametna tawh Pasian kiang pia hi ve. Tua hangah i lungdamna za a za di za a i lungdamna bukim lo hi ve maw. Tua hangah Pasian pen ka it manin, ka lungdam manin Pasian kiang pia kik ning cih maw. Pawlkhat in sawma khat pen thukhun lui, banga thuciam lui a bek hi, thuciam thak a om kei ci. Thuciam lui ah sawma khat kici. Thuciam thak ah i neih khempeuh Pasian a hi ci. Tua hangah sawma khat kia hi nawn lo. Sawma a veka i neih khempeuh Pasian a hi in, i kiphal zahzah Pasian i piak ding deih maw. Khatvei ka kum tampi paita pan sawma khat bek hi lo, Topa sawma nih hong kisin ning ci. Tutan Pasian hehpihna tawh sawma nih pia. Sawma khat pen biakinn a pia, sawma khat dang leuleu pen genthei cimawhte Pasian nasepna a, a tuamtuam a pia e. Tua banga Pasian nasepna Colgate haza nei pan sawma khat a piak leh Pasian thupha pia lua hi ciah, hong hauhsat, hong minthan company khong nei khit ciah bang gen hiam cih leh, Topa, ken sawma khat kum hizah hong pia ing a, sawma kua tawh kei nungta ka hih manin, nang sawma kua hong pia ning in, sawma khat tawh kei nungta ning ci-in. Pasian in thupha piak cihtak a pia maw. Sawma kua pen Pasian pia in, sawma khat pen tawh nuntakna hong kisin ei ve. Tua zah a min Pasian it, Pasian piak. Ei tu tana biakinn hi ta ve, ahih kei leh i mimal hi ta ve, piak ding kigen tangtangin kipia nuam lo lai maw. Tua bel Pasian le ei kikal hi ta. Pasian bangzah taka it na hiam? It na hih leh Pasian tungah na lungdamna a let zahzah a Pasian kiangah pia kik nuam ding hi. Ko ka neu pana ka pa pen summet bawl hi maw, pharmacy nei hi. Ka neu a pana ka pan sumbuk ah box nih nei ve, singkuang nih nei. Khat singkuang pen singkuang ah nisima ka van zuak uh, sum ka muh zah uh pen huah koih in. A nihna a neu khat Intraquinol, khangham ten thei dih ven, sungtholh a i damdawi pen Intraquinol box khat, yellow box khat, a neu khat a kiangah koih in. A tate pen ko sang tawp ciangah ka pa huh zel le, ahih kei leh vacation kong pai ciah ka pa sumbuk ah huh zel. Tua pen ka pan bang gen hiam cih leh, tuni a 10,000 i ngah leh, 10,000 pana sawma khat zatui zuak pen kithei vek lo ahih ciah, sawma khat pen 1,000. 1,000 pana sawma khat pen 100. Nisima hong koihsak ei ve. A kam bek a gen lo. Ka pan, ko ka neu a pan ka unau a, sawma khat pen sumbuk a ngak khempeuh in nisima ka muh zah pana koihkhia kei ve uh a, sumpi dinga. Tua pen ka sisan uh a om khin. Ka unau a mun tuamtuam a om in, hi leh zong tu tana sawma khat piak ding cih kigen ngei lo maw. I lungsimah i pan hong kisinsak khin ahih cianga, le Topan thupha, Topa itna tawh hong piasak ahih man tua dana ka hih ciang uh a, tua tuni tana ka pan gam hong piak khat pen tua hi ka ci a. Tua gam pen tun ka tate hilhin, ka tate zong a om omna uh ah sumpi na pia uh hiam cih dot kul lo. Amau om omna uh ah amau sumpi pia uh maw, sawl kul lo, bang ziam cih leh en a neu a pana i thu hilh ahih man. Tua hanga Pasian pen in a hoih penpen a neih le lam lakah ei hong tatkhiat nadia Jesu hong pia maw. A neih le lam lakah a it pen a tapa neihsun, en nuntakna, gupkhiatna i ngah nadingah a hoih pen hong pia. Tunin Pasian ei kiangah hong nget kik a hoih penpen mah, give God the best maw. A hoih pen mah, i tate lakah zong a hoih a siam pen mah, a cidam pen mah, Pasian mah a hoih pen mah pia lehang, bangzah taka i Pa Pasian lungdam ding hiam cih tuninah Pasian a dingin khatna, number khatna. Tua hileh Pasian in zong thupha hong pia dinga, i nuntakna pen thupha bek hi lo, thupha nak hi dinga Topan hong zang ding. Thupha bek hi lo maw, midangte a dia thupha nak hi ding. Covid sung bang kum nih sung India ka om, ko zong zin thei lo. Pasian kiangah ka thunget pen, Topa na khut le na khe in hong zangin, midangte a dia Covid sunga mi vakkhia thei lo, amau a dingin thupha nakin hong zangin, na khut le na khe in hong zangin ci e. Tua pen ka thungetna hi cia. Topan a lampi hong bawlsak, Covid sunga vakkhia thei lo Pasian nasemte, a cimawhte, tua pen Topan sum le pai zong tua ka zat theih nading hong pia in, antang, sathau, bawngnawi, aktui lei in, kuamah kivak thei lo pen galkap bute, ei Zomi ci ni, ei mi, nidanga ka sang naupang luite hi a, ka pawlpi mite uh bang, amau a galkap mawtaw tawh tua cia va vakkhia in, ko bang tua cia va hawm thei. Ahih leh va hawm thei pen ka inn apartment a om ka hih ciang uh a, ka apartment sappihte in hong lauhpih lua e, vakkhia ken, den cia Covid hong vei ni teh ci. Ken Pasian hong kem ding hi, hih a lo thei lo a cimawhte huh dinga Topan hong sawl ahih cia ci. Tua cih mah ta Covid sung khempeuh bangmah Covid vei kha lo, Pasian hong kem maw. Aman a khut le khe a hong zang ahih cianga, a vakkhia lo, vakkhia ken, lauhuai lua hi a ci nupa tegel bang, koimah zong vakkhia lo, apartment ka sappihte hin, tuate bang Covid hong vei cih bang om thei maw. Tunin Pasian in thupha hong piak ding bek tan zong lungkim kei ni. Khan khat nuntakna midangte a dia thupha nak hi thei dingin maw, a luangkhia thei dingin Topa in hong zat ding tua thupi hi. Khatna Pasian pen number khatna koih lehang kisik het lo ding hi hang maw. Tuni a Pasian ta ka hih a, Pasian nasem ka hih pen nuamsa lua e maw. Hampha kisa lua. Min cu pawlkhat in a thei lote, no siate nupa leitung bup zin na hih ciang uh a nuam na sa mah ke ci mai thei. Ahi zong i seminar neihna zong hih banga kipan lo, ko haksa pia, khasum zong tawmcik, a nek a lim a al zong ne zo lo, i mopuante i puantente khong kizuak a, tua banga haksa pia na nungta ka hi uh maw. Kum 10 bang, 20 bang mawtaw zong nei lo, tua banga sawtpi haksa pia na nungta. Ahi zong Pasian nasep pen nuamsa ngiat, Pasian sapna thei lua. Ken bel ka cih zel hi, Pasian nasep pen ambassador maw, Pasian nasep pen hampha kisa lua ka hih man tua ah Pasian pen number khatna koih ding maw. Kisik het lo ding na hi uh. Topan na kisap teng hong pia ding, Pasian number khat a koih phot leucin cih hong hansuah nuam ing. A nihna, family second. Innkuanpihte pen, innkuanpihte pen neih le lam pen mansuah le zong kizong kik thei e. Innkuanpih i cih pen khatvei i mansuah le a bei hi ta hi. Coca-Cola company hi a, ahih kei leh siapan a gen theih zel pen in, a manager pa in a seppih teng, a CEO pa, a lian pen pan a manager teng samin bawlung li le nga pia ci ei ve. Hih bawlung masa pen yellow ball, a nuai-ah sepsuk un ci, la kik un ci, banga man kik thei. Hih pen company a nasepna hi. Nasepna pen hih company ah tawp lecin zong nasep dang mu kik thei ding na hi. A le a nihna pen a san pen a ci cia, hih man kik uh a ci, man kik in ah, a lawm, hih bel lawm ahi in, na lawmte uh ahi in. Lawm zong khat le nih mansuah a, na lawmte tawh na kikhen hang lawm thak nei kik thei na hi uh. A thumna ci, banga a bawl thak khat, a dang khat la kik in tawm kik uh a ci, tawm. Ahih leh hih pen cidamna hi. Cidamna na dam kei leh zato in a ki-ensak thei in, zatui zaha ne dingin dam kik thei. A tawpna pen glass ei ve, glass ball. Tua pen a nuai-ah banga deng un ci. A den uh leh kitam ei ve. Kilawh, hong kahto kik nawn lo. Hih pen na innkuanpihte uh hi. Khatvei na innkuanpihte na mansuah uh leh hong pai kik nawn lo ding. Tua hanga company a nasep uh pen thupi mah. Tua sa thupi zaw pen na innkuanpihte hi in. Nai 5 a cina na company time ahih leh sem, overtime sep kul lo, ciah kik unla na innkuanpihte tawh hun zang un ci. Family i cih, innkuanpih i cih pen Pasian hong piak hi maw, i zi, i pasal, i tate. Tua i man i tate tawh, Mikang pauna khat in, "A family that prays together stays together" maw. Innkuana thungen khawmte pen omkhawm hamtang uh ahi ci ei ve maw. Kizopna pen khauh hi maw. Tua ahih man i innkuanpihte mansuah kei ni. A diakin tuni a nute bang, tate neu lai ahih man no na sem thei lo, kamsia kisa kei un maw. Tate tawh hun na zat theih pen manpha lua hi. Tua pen naukepna hi a, innsung buaipih in bekin ngaihsun kei unla, tua naute neu sung teng mah Pasian thu tawh hansuah ding, amau tawh kizop nading hun zat ding, kiholim ding, kikholhpih ding, kimawlpih ding. Paten zong overtime pen tutung Manipur buaina na na za tek hang. Ei Zomi uliante tampi Imphal ah, Imphal pen capital hi in. Imphal ah amau ulian sem un. Ahih leh a pension khit cianga inn thupi tak, inn hoih tak lamin, a neih le lam a tuamtuam lamin huah teng den dinga kingaihsut pen thakhat thu a inn teng, a neih le lam teng kihalsakin, a silh le ten bek tawh hong taikhia uh ei ve. Tua innkuan nih le thum uliante, a zite tawh ka kimuh ciang uh a bang gen hiam cih, aw, neih le lam i cih pen thupi lo na hih dan. En tua teng kilei in sum le pai mah tua a dinga na nakpi a kisemin, i hun teng, i neih le lam teng tua hun kipia in, lei in tun bangmah lo a, ni khat thu a hong kangtum maw. Tua khong hong genpih e. Tua i cih ciangin ah innkuan pen manpha ahih dan, bawlung a kitam pen i lak kik theih loh bangin ah na innkuanpihte tawh amau hong poimawh lai-in maw, hong poimawh lai, tate neu lai a hun i zat kei leh, ei buai lua, i tate a den na sem kicin, sum le pai kizong cin, ahi zong na tate tawh kizopna na mansuah leh na sum le pai pen bangmah hi nawn lo maw. Tua ahih man hun family time hi thei hi leh nasep zong maw, Saturday, Sunday off na mun maw, nang tangah a sem thei maw, om thei bang hi leh Pasian biakbuk tawh hong delh ding hi thei hi leh family time bang nei thei le uh cin. Kal khat a khat vei maw, kha khat a khat vei. Innkuan a om khawmin iPad maw, iPhone khoih in kiholim lo bel phatuam lo e. Sunkhua kiholim di cih nai lo, nai khat sung ni khat bangin. No tuni bang sem, sanginn ah banga na lungdamna bang hiam, na lawmte kua, na lawm hoih pen kua, lawm hoih pen in a hoih na sakna bang hiam cih khawng, a haksatna bang hiam na struggle cih khawng, tua khawng kiholim dingin, thu ngen khawm dingin, tua khit cianga, banga hi thei bang hi leh kha khat a khat vei maw, movie bel iPhone pana zong et theih mah, innkuan mah a i et khawm theih ding, movie bang en khawm maw, park khawng a lamsiau khawm thei maw, ahih kei leh family picnic bang a pai thei maw, cih bang kha khat in khat vei bang ham hanciam le hang deihhuai. Tun ka tate gel lian mang ta, zi nei ta, amau inn ciat ah, inn ciat bawl ta ci di hia, inn ciat phuah kituan ta. Ahi zong a neu lai uh a ka dot theih uh ei ve. Bang hiam na childhood memorial, na experience, naupang na hi a na khanto a manpha na sak bang hiam cih leh family time khatna, Lai Siangtho innkuan a thunget khopna. A nihna family vacation ci. Family tawh kum khat a khat vei khualzinpih maw. Tua pen manpha sa uh ei ve. Tu laitaka na taten hun na piak kei leh nang hun na kisap ciah amau hong pia nawn lo ding maw. Tua ahih man family time i gengensa, YouTube ah zong na zaksa hi leh zong gengen kisam maw, i zakzak ding kisam. Tua hanga nu le paten sum bel kisam mah hang. Ahi zong sum sanga a poimawh zaw pen na taten hong kisap lai, nupa a in hong kisap lai in ah tua na tate hun pia un cih zong hong ngen phatuam nuam ing. A thumna family vacation i ci khin a, i tate tawh kum khat a khat vei bang hun zang khawm thei le uh cin. Koisat a gamla lua en a sum bek a tuat maw. Ahi zongah sum in a lei theih loh kizopna, nu le tate, pa le tate tawh kizopna pen. A thumna, khatna Pasian number khat in koih un. A nihna na innkuanpihte number nihna koih ding maw Pasian banah. A thumna a dang teng. Na inn le lo, na lawm le gual, na innkuanpihte, na tanaute, na lawmte, na neih le lamte, tua teng pen number thumna koih ding. En a tangpi a number khatna koih zel hi ve maw, i inn le lo, i bil teng mah, tua number khatna koih kha in, number khatna i koih ding pen Pasian hi zaw. Tua hi leh Topan thupha hong pia ding a, hong lawhcingsak ding hi cih tuni in ah a thakin ah, innkuan kihilh a kihilh hi heng, i kideihsak man hi maw. No zong a thei lo hi kei uh teh, thei mah uh teh, ahi zong i zakzak ding kisam maw. To ko tun a kum tam lam, a kum ham lam hi ta. Tua ka et kik ciang uh a, ka kisik loh pen uh ahih leh, tate tawh hun ka na zat khop uh a, Pasian number khatna ka na koih uh pen, tuni a a gah a kiluak, a gah a kinene hi ta maw. Tua ahih man Pasian mah number khatna koih unla, Topan na innkuan ciat uh, na mimal ciat uh thupha hong pia ta hen.